اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра, вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай Дала. Вай кху чохь гулдарх терра, Фирдовс ялсамани чохь АллахӀ Дала гулдойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай хӀокху жайна тӀехь рогӀехь долуш долу гӀиллакх а, бусалба стегегахь хила дезаш, шариӀато вайга шега кхайкхина долуш, санаиӀул-маӀруф ду. СанаиӀул-маӀруф бохург муьлхха дика хӀума дар ду-кх иза. Ай нахаца дика хиларрий, ай бусалба стеган хӀора денахь хила безаш болуш болу болх бу иза, цхьана диканехь сов волуш, цхьа дика хӀума деш. Шегара гӀонаг цо ца далийтар иза дика ду. И вай хьадисехь билгалдоккхур ду. صنائع المعروف تقي مصارع السوء, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь дика хӀума мел до, хьо гӀо чаккхенаххий, гӀо хӀумаххий ларво хьуна цо аьлла. Абу ХӀурайрас дуьйцу, радияллаху Ӏанху, عن النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла аьлла: كل سلامى عليه صدقة, баха. ХӀора вай хӀуттург а дегӀа тӀехь мел йолуш йолу адамийн, цунах сагӀа ду-кх вай дала дезаш боху, كل يوم, хӀора денахь. يعين الرجل في دابته يحامله عليها أو يرفع عليها متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وكل خطوة يمشيها إلى الصلاة صدقة، ودل الطريق صدقة. Ахьа цхьана стагана, масалан, говран тӀе хууш валахь, я эмкал тӀе хууш валахь, ахьа цунна гӀо дича, я муьлхха цхьана хӀуманна тӀе хууш и валахь, ахьа цу тӀе и дӀавуьгуш, ахьа цунна гӀо дича, иза сагӀа ду хьуна баха. Я цхьана дагана цхьа еза хӀума дахьуш ахьа гӀо дича, иза сагӀа ду хьуна баха. Ахьа стаге хаза дош аьлча, ахьа цуьнга аьлла долуш долу хаза дош, иза сагӀа ду хьуна боху. Ахьа ламазе воьдуш мел боккхуш болуш болу ког, иза сагӀа ду хьуна боху. Ахьа цхьана некъахь тилавелла волуш волу стагана, хьо иштта дӀаваха веза хьуна аьлла, ахьа цунна некъ гайтар, иза сагӀа ду хьуна боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وهذا كله, боху, ша дерриге, من شكر النعم، أو من شكر النعمة, Дала хьайна делла долуш долу ниӀматана шукар дарх ду-кх хӀара боху. ومن صدقة البدن, хьан дегӀа тӀера луш долу сагӀа ду хьан и боху. والله تعالى أعلم. Кхин Абу Муса ал-АшӀари бохуш цхьа сахьаби ву, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара Къуръан хаза доьшуш хиллачарах ву хӀара. Пайхамара аьлла аьлла дуьйцу цо вайна: على كل مسلم صدقة, аьлла. ХӀора бусалба стагана тӀехь сагӀа далар ду-кх аьлла. ХӀорана тӀехь ду и баха. قيل, баха, Пайхамаре элира: أرأيت إن لم يجد, ца карийна цунна сагӀина хӀума, сагӀа таро яц цуьнгахь. قال: يعتمل بيديه فينفع نفسه ويتصدق. ТӀаккха лаха а лехна, даккха а даьккхина, шена а хир ду цунна, нахана дала а хир ду цунна баха. أرأيت إن لم يستطع, и хӀума ца дан делира цуьнга. قال: يعين ذا الحاجة الملهوف. Малхуф, шена цхьа бала кхаьчча сингаттамехь верг, цхьа хьашт долуш волу муьлхха, цуьнан хьайн дегӀаца гӀо дийр ду-кх ахь баха. قيل له: أرأيت إن لم يستطع, и хӀума ца далахь, хӀун хир ду тӀаккха аьлча, يأمر بالمعروف أو الخير, диканиг де эр ду цо боху, цхьа дика хӀуманна тӀе нисвийр ву цо иза. قال: أرأيت إن لم يفعل, иза цо ца дахь аьлча, يمسك عن الشر, хӀумма шегара гӀо ца долуьйтуш Ӏийр ву-кх и баха. Шегара цо гӀо ца далийтар, فإنها صدقة, иза сагӀа ду хьуна боху цуьнан. Хьо харцонна тӀехь вацахь, харцонна куьйгаш ма детта баха цо. Хьайгара гӀо ма далийта баха. Хьо гӀо ца хуьлуш, хьайгара гӀо ца долуьйтуш хьо валахь, тӀаккха ма ву хьо баха нахана пайда беш. Иза хьан сагӀа хир ду хьуна. ХӀоккхахь дуьххьал вайн дуьххьал долуш долу шиъ ахчанца дерг ду, шолгӀа шиъ дегӀаца дерг ду. Маттаций, дегӀаций. Кхечу хьадисехь боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كل معروف يصنعه أحدكم إلى غني أو فقير فهو صدقة». Цхьамма хьуна гӀо дина-кх, масалан. И гӀо дича, цуьнан дуьхьал дика дан лаьа хьуна. И дика дан аьтто бац хьан. ТӀаккха ахь цуьнан АллахӀ Деле диканиг дехар дуй, иза хьоьгара цуьнан хуьлуш долу дика ду иза, баха цо. СагӀа хир ду хьан цунах, баха. ХӀоккхахь «كل معروف يصنعه», массо а дика, муьлхха а дика цо деш долуш долу шух цхьамма. «إلى غني», вехачун хуьлийла иза, «أو فقير», я къечун хуьлийла иза. «فهو صدقة», сагӀа ду хьуна, баха цо. Вехачунна-м гӀо Дала лууш дийр ду, къечунна хала дахь дан деза иза. ТӀаккха сагӀа хир ду и, боху. وقد جاء من هذا المعنى في نفوس فقراء الصحابة. ХӀокху маьӀнехь деана вайна, цхьа къен нах хилла пайхамаран сахьабаш юкъахь, къенаш хилла, бехаш берш хилла. ХӀара Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду хӀара: «أن فقراء المهاجرين», мухӀажирунаш муьлш бу, Маккара Мадинате дӀабаханарш бу. Ансарш Мадинатехь бухахь хилларш бу. Иза мухӀажиринашах цхьа къен нах пайхамар тӀе а бахана баха цара. «ذهب أهل الدثور بالدرجات العلى». Таро йолуш болу нах шорта лакхара даржа даьккхина-кх цара шайн Далла гергахь баха, шайн таро хиларе терра цара дика дар бахьана долуш. «والنعيم المقيم», шорта ниӀматехь бу уьш боху. Ялсамани яьккхина цара шайна. «وما ذاك», аьлла-кх тӀаккха пайхамар, хӀун ду аша дуьйцург? ХӀун ду аша? ХӀун ала гӀерташ ду шу? «يصلون كما نصلي», оха деш дан ламаз до цара. «ويصومون كما نصوم», оха кхобуш долу марха кхобу цара. «ويتصدقون ولا نتصدق». Делахь цара сагӀа ло, оха ца ло, тхан яла таро да яц. «ويعتقون ولا نعتق», баха. И аӀтакъа бохург лай хьалхавитар ду. И хӀума до цара, тхоьга и ца дало. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано боху: «أفلا أعلمكم شيئا تدركون به من سبقكم وتسبقون به من بعدكم». Ша цхьа хӀума Ӏамадай шуна, боху тӀаккха Делан Элчано. Шул хьалха бевллачарна тӀе а кхуьур ду шу, шайл тӀаьхьа богӀучарна хьалха а девр ду шу, аша и хӀума дахь. «ولا يكون أحد أفضل منكم إلا من صنع مثل ما صنعتم». Аша дийриг дичий бен, шул гӀоле кхин цхьа а хир вац шуна, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза къечу нахе. قالوا, тӀаккха цара боху: «بلى يا رسول الله». Алахь шайга боху: «تسبحون وتكبرون وتحمدون دبر كل صلاة 33 مرة». Аша тасбихь дойла аша боху, субхьаналлахӀ олийла аша. «وتكبرون», Аллаху акбар олийла аша. «وتحمدون», алхьамдулиллахӀ олийла аша, хӀора ламаза тӀехьа 33-зза олийла аша боху. فرجع فقراء المهاجرين إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا, юха баьхкина-кх изза къен нах пайхамарна тӀе: «سمع إخواننا أهل الأموال بما فعلنا». И оха динарг ахь тхоьга аьлла долуш долу оха и динарг царна а хезна иза. И оха динарг цара а дийра боху, бехаш болчара. ТӀаккха пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء». Дала шен луучунна, шен комаьршо юкъе шен луучунна луш боху АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. То есть Дала цхьаъ вукхалла сов воккху. Иштта сов баьхна-кх уьш боху, шен дан хӀума дац шуна боху цо. وعن أبي ذر, Абу Заррас дуьйцу, من أصحاب النبي قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаре тӀе а баьхкина боху цара: «ذهب أهل الدثور بالأجور». Таро йолуш болу нах ял эцна бахана уьш: «يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم». Марха кхобу цара, ламаз до цара оха деш долу, оха кхобуш долу, делахь а шайн совбаьлла болуш болу магӀамашах сагӀанаш ло-кх цара. «أوليس قد جعل الله لكم ما تتصدقون», боху, «أو تصدقون». Дала шуна сагӀа дала хӀума ца делла ша тӀаккха боху пайхамар цаьрга. «إن بكل تسبيحة صدقة». Аша хӀора «СубхьаналлахӀ» маца олу, сагӀа ду шуна и. «وكل تكبيرة صدقة», аша «АллахӀу акбар» маца олу, сагӀа ду шуна иза. ХӀора бах цо иза. Цхьаъ. «وكل تحميدة صدقة», аша «АлхьамдулиллахӀ» мел олу, сагӀа ду шуна иза. «وكل تهليلة صدقة», аша «Ла илахӀа иллаллахӀ» мел олу, сагӀа ду шуна иза. «وأمر بالمعروف صدقة», аша диканиг де олу цхьаьнга, иза сагӀа ду шу. «ونهي عن منكر صدقة», аша цхьаьнга вониг ма де олу, иза сагӀа ду шу. «وفي بضع أحدكم صدقة», шу шайн дегӀан марзонаш шайн доьзалца бакъо йолчу кепара аша кхочушъяхь, иза сагӀа ду шу аьлча, пайхамар асхьабаш цецбевлла боху. Шен дегӀан марзо кхочушйина аьлла сагӀа муха хир ду аьлча, хьарам агӀо цо и кхочушйинехьара къа хир дарий цуьнан, иштта хьанал агӀо цуьнан иза тӀехь сагӀа ду шуна аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала диканца бекхам бойла.